William Shakespeare, Les Sonnets. Nous désirons voir les créatures les plus belles se multiplier afin que la rose de la beauté ne meure jamais, et qu'au moment où les plus avancées tombent sous les coups du temps, leurs tendres héritières puissent relever leur mémoire. Mais toi, tu es fiancé à tes propres yeux et à leur éclat. Tu nourris la flamme de ton flambeau d'une huile intérieure. Tu produis la famine là où règne l'abondance. Tu es ta propre ennemie. Tu es trop cruel envers toi-même. Toi qui fais maintenant le nouvel ornement du monde, toi qui annonces seul le glorieux printemps, tu enterres dans son bouton ta satisfaction. Doux avare, tu gaspilles par ta lésinerie. Aie compassion du monde, sans quoi, vorace que tu es, tu te joindras au tombeau pour dévorer ce qui est dû au monde. Lorsque 40 hivers assiégeront ton front et creuseront de profondes tranchées dans le champ de ta beauté, la fière livrée de ta jeunesse, si fort admirée maintenant, ne sera plus qu'un vêtement déguenillé dont on ne fera plus de cas. Lorsqu'on te demandera alors ce qu'est devenu toute ta beauté, où réside le trésor des jours de ta vigueur, ce serait une honte insigne et une flatterie inutile de répondre qu'elle vit encore dans tes yeux creusés et enfoncés. Ne serait-ce pas un usage plus honorable de ta beauté que de pouvoir répondre « Mon bel enfant que voilà peut faire mon compte et me servir d'excuse ». Tu prouverais ainsi que sa beauté t'appartient par succession. Ce serait ressusciter dans ta vieillesse et voir ton sang bouillir encore lorsque tu le sentirais glacé dans tes veines. Regarde-toi dans ton miroir et dis au visage que tu y verras qu'il est temps pour ce visage d'en former un autre. Si tu ne pourvois pas maintenant à le réparer plus tard, tu trompes le monde, tu laisses une mère sans bénédiction. Car où est la belle dont le sein stérile dédaigne la culture du laboureur? Où est l'homme assez fou pour servir de tombeau à son amour-propre pour arrêter la postérité? Tu es le miroir de ta mère. En te voyant, elle retrouve le bel avril de son printemps. De même, à travers les fenêtres de ta vieillesse, tu reverras ton âge d'or au mépris des rides. Mais si tu vis pour qu'on oublie, meurs seul, et ton image meurt avec toi. Beauté prodigue. Pourquoi dépenses-tu à ton profit l'héritage de tes charmes? Les legs de la nature ne donnent rien, elle prête. Et comme elle est fraîche, elle prête à ceux qui sont libres. Belle avare, pourquoi abuses-tu des largesses qu'elle t'a faites pour les donner à d'autres? Usurière sans profit, comment emploies-tu une somme si immense sans venir à bout de vivre? Tu n'as commerce qu'avec toi-même, tu te trompes donc toi-même. Et quoi? Lorsque la nature t'appellera à rendre l'esprit, quel compte satisfaisant pourras-tu laisser derrière toi? Ta beauté inutile sera enterrée avec toi. Si tu l'avais employée, elle vivrait pour être ton exécuteur testamentaire. Les heures qui, par leur doux travail, ont créé ce beau regard qui attire tous les yeux, joueront envers lui le rôle de tyran et détruiront ses perfections adorables, car le temps ne s'arrête jamais. Il mène l'été jusqu'à l'hiver odieux, et là, le confond. La sève est arrêtée par la gelée, les feuilles vertes sont tombées, les beautés sont couvertes de neige, la stérilité règne partout. Alors, si l'essence de l'été ne demeurait pas captive comme un prisonnier liquide dans des murs de verre, les effets de la beauté disparaîtraient avec la beauté. Elle n'existerait plus, et il n'en resterait aucun souvenir.
Mais les fleurs distillées, lors même que l'hiver les atteint, ne perdent que leur éclat extérieur. Leur essence subsiste dans toute sa douceur. Ne laisse donc pas la main rugueuse de l'hiver défigurer en toi l'été avant que tu sois distillé. Parfume quelques flacons. Emplis quelques lieues du trésor de la beauté avant de te suicider. Ce n'est pas une usure défendue que de faire des prêts qui rendent heureux ceux qui paient volontiers leurs dettes. C'est à toi d'enfanter un autre toi-même. 10 fois heureux si tu en enfantes 10 pour un. Toi-même, tu serais 10 fois plus heureux que tu ne l'es si 10 enfants nés de toi te reproduisaient 10 fois. Que te ferait alors la mort si tu t'en allais en te survivant dans ta postérité? Ne sois pas obstiné. Tu es infiniment trop beau pour servir de conquête à la mort et pour faire des vers tes héritiers. Regarde, lorsque le soleil glorieux lève à l'Orient sa tête enflammée, tous les yeux qui l'éclairent rendent hommage à sa lumière qui apparaît et honorent de leur regard sa majesté sacrée. Lorsqu'il a gravi la pente escarpée des cieux comme un jeune homme robuste arrivé à l'âge mûr, les regards des mortels adorent encore sa beauté. Mais lorsque, parvenu au faîte, son char fatigué quitte lentement le jour comme un vieillard affaibli, les yeux, fidèles jusqu'alors, se détournent de son humble sentier et se portent ailleurs. De même, toi qui t'avances maintenant dans ton midi, tu mourras sans qu'on prenne garde à toi, à moins que tu n'aies un fils. Toi dont la voix est musique, pourquoi écoutes-tu tristement la musique? Les douceurs ne font pas la guerre aux douceurs, la joie prend plaisir à la joie. Pourquoi aimes-tu ce que tu ne reçois pas volontiers? Ou pourquoi reçois-tu avec plaisir ce qui te déplaît? Si le véritable accord de sons harmonieux, marié par une heureuse union, blesse ton oreille, ils ne font que te reprendre doucement, toi qui confonds dans ton chant solitaire les parties que tu devrais entonner. Vois comme les cordes doucement unies ensemble se frappent mutuellement dans une harmonie réciproque, comme un père, un enfant et une heureuse mère qui chantent ensemble le même air délicieux et dont le chant sans paroles multiple, et cependant me semble te dire ceci. Toi qui es seul, tu seras comme si tu n'étais pas. Est-ce par crainte de mouiller les yeux des larmes d'une veuve que tu te consumes dans une vie solitaire? Ah, s'il t'arrive de mourir sans enfant, le monde te pleurera comme une femme sans époux. Le monde sera ta veuve, se lamentera de ce que tu n'as laissé après toi aucune image qui te rappelle. Lorsque chaque veuve peut conserver en son particulier le portrait de son mari dans son cœur en regardant les enfants de ses enfants. Vois ce qu'un prodigue dépense dans ce monde qui ne fait que changer de place, car le monde en jouit pourtant. Mais la beauté prodiguée a un but en ce monde, et si on la garde sans s'en servir, celui qui la possède la détruit. Ce cœur qui peut commettre sur lui-même un meurtre aussi honteux ne respire point d'amour pour les autres. Fi donc, avoue que tu ne portes d'amour à personne, puisque tu es si imprévoyant pour toi-même. Admets, si tu veux, que tu es aimé de bien des gens, mais il est évident que tu n'aimes personne, puisque tu es animé d'une haine si meurtrière que tu n'hésites pas à conspirer contre toi-même, et que tu cherches à ruiner cette belle demeure que tu devrais tendre par-dessus tout à conserver. Oh, change d'idée, afin que je puisse changer d'opinion. La haine sera-t-elle mieux logée que l'aimable amour? Sois comme ta personne, bonne et gracieuse.
Montre-toi du moins compatissant envers toi-même. Crée une image de ton visage pour l'amour de moi, afin que la beauté puisse survivre chez toi ou dans les tiens. À mesure que tu décroîtras, tu gagneras chez lui des tiers que tu perdras. Et tu pourras tenir pour tien ce jeune sang que tu auras donné dans toute sa jeunesse, lorsque la jeunesse te quittera. Là est la sagesse, la beauté, la postérité. Loin de là, la folie, la vieillesse et la décadence glacée. Si tous agissaient de même, le monde serait bientôt fini, et en 60 ans, on aurait le dernier mot de l'espèce humaine. Que ceux que la nature n'a pas fait pour conserver la race, ceux qui ont les traits durs, grossiers et irréguliers, meurent stériles. Regarde ceux qu'elle a le mieux doués. Elle t'a donné plus encore. Tu dois libéralement user de ce don libéral. Elle t'a taillé pour lui servir de sceau. Elle veut que tu laisses des empreintes de ta personne et que tu ne laisses pas périr cet exemplaire. Quand je regarde l'horloge qui indique les heures, et que je vois le jour brillant disparaître dans la nuit hideuse, quand je vois la violette perdre sa fraîcheur et des cheveux noirs argentés de lignes blanches, quand je contemple de grands arbres dépouillés de feuilles, eux qui, jadis, défendaient les troupeaux contre la chaleur, quand je vois toute la verdure recueillie en gerbes et emportée sur des brancards avec une barbe blanche et hérissée, alors je me demande ce que deviendra ta beauté, puisque toi aussi tu dois tomber parmi les dépouilles du temps, puisque les charmes et la beauté renoncent à eux-mêmes et meurent dès qu'ils en voient d'autres grandir, et que rien ne peut résister à la faux du temps, si ce n'est la postérité qui le bravera lorsqu'il te retranchera de la terre. Oh, si vous étiez vous-même. Mais bien-aimé, vous n'êtes à vous que tant que vous vivrez ici-bas. Vous devriez vous préparer à cette fin qui vous menace et donner à quelque autre votre douce ressemblance. Alors cette beauté que vous tenez à bail ne connaîtrait point de terme. Alors, vous resteriez vous-même après votre décès, lorsque votre belle postérité reproduirait votre belle image. Qui pourrait laisser une si noble demeure tomber en ruine, lorsque les soins pourraient la maintenir en honneur, malgré les orages et les vents des jours d'hiver, malgré la rage stérile des frimas éternels de la mort? Oh, personne, sinon de mauvais administrateurs. Mon cher amour, vous savez que vous avez eu un père, que votre fils en dise autant. Ce n'est pas aux étoiles que j'emprunte ma manière de voir. Et cependant, je crois que j'entends l'astronomie. Non pour prédire la bonne ou la mauvaise chance, les pestes, les famines ou les incidents de la saison. Je ne sais pas non plus prévoir la fortune à un moment près, fixer pour chaque minute le tonnerre, la pluie ou le vent, ou dire si les princes se porteront bien par des prédictions que je lis dans le ciel. Mais je trouve ma science dans tes yeux. Et je lis dans les étoiles fixes avec assez d'art pour prédire que la beauté et la fidélité poursuivront ensemble si tu veux bien te prêter à faire souche. Sinon, je prophétise que ta fin sera la sentence et l'arrêt de la beauté et de la fidélité. Quand je considère comment tout ce qui grandit ne conserve la perfection qu'un instant, que ce vaste monde ne présente que des spectacles sur lesquels les étoiles exercent en secret leur influence, quand je vois que les hommes se multiplient comme les plantes, sont nourris et desséchés par le même ciel, qu'ils s'enorgueillissent de leur sève de jeunesse, décroissent quand ils sont arrivés au fait, et disparaissent du souvenir avec leur éclat, alors l'idée de cette courte durée vous fait apparaître à mes yeux dans toute la richesse de votre jeunesse.
Je vois le temps prodigue discuter avec le déclin pour changer en une sombre nuit le jour de votre jeunesse. Et, faisant la guerre au temps par amour pour vous, je vous greffe de nouveau à mesure qu'il vous enlève quelque chose. Nous espérons que vous avez apprécié cet aperçu. Pour continuer à écouter ce livre audio sur Google Play Livres, utilisez le lien dans la description de la vidéo.